ne ọ biẹ emọ, iwẹ ne u gba oro ruẹ o, rhunmwuda gha gha biẹ ọmọ o, ọmọ vbe biẹ ọmwa, erha emọ vbe iye emọ, evbibiẹ emọ hia, wa gba oro ruẹ sẹsẹ, a gha biẹ ọmọ ma miẹn ghe te ọmọ vbe biẹ ọmọ o. Obọ ne u ya mu ivuẹ, lahọ ne u ya na mu ovbi ẹre ọvbehe, rhunmwuda ma rẹn evba hiẹ o, rhunmwuda ma rẹn evba kha vbe ye. A ma khuan ọta, a ghi wẹ ne ọ tama ma o. Aruẹ, owa ye fian. Vbe ya ye? Mama, iran vbo? Iran rre owa, a ma rre nẹ. Ya sẹki. Wa sẹki. Wẹ wu mu obọ wẹ emwi ni. Ẹ na wẹ ne ọ do a de vbe rhọkpa vbe na. Agbọn a ma ruẹn. Lahọ, uhunmwu ne obọ wa ka gie emwi, ẹ ye nọ. Ekaka, evba ma nẹ do. Ne I divi ba ẹe. U divi ba ẹe. Ọnii ọgba. Ọ ma ni ọkpa. Ẹ nọ. Ọ ma ni hian. Uwẹ sẹ. Iran zẹkpẹ o. Ọmisi, baby. Dada. Iyore, Iyore rre evba. Baba. Sa, baba. Vbene ya khu emwi yi? Ha? Mẹ gha go tie uwẹ, wẹ sẹtin wa khuẹnniẹn. Baba, I khuẹnniẹn, I gha rre odugha. Iran gu ẹre muotọ vba ra? Baba, I gha khuẹnniẹn. Ah, ah. Iye uwa vbo ghẹ? Ọ rre odioko owa. Ọ rre odioko owa. Tie mẹ. Wẹ ma, ọtuẹn nọkpa ghẹ Osagbọvo, oghe. Ha! Na wa o, I gha na erhunmwu ye uhunmwu uwa, ne imẹ mwẹ kere a tọ vbe eke ne uwa ye. Egbe wa wẹ mẹ, Osanobua gha zẹ wẹ I sẹtin tọ, ne a miẹn wẹ Osanobua ẹghẹ ne ọ ya tie mwẹ, I gha khian vbe ẹghẹ nii. Ọ ma ye vberriọ, uwa wa gbe imẹ dinẹ emwi. I wa go, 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 ikhuẹnniẹn, uyi odẹ sikan, sikan. Ota o, ota nọ, ota ẹbọlo. Vbe school rrie. Igẹ ne uwa vu ye ogo nodẹ, wa la ẹre nẹ a? Ao, eke ma viọ ẹre yi, odẹ sẹ evba, ya ke school rre, a ya viọ ẹre. Ọ rhia lele wẹ a, a i rre ọmọ ukpọn rhia lele uwẹ. Ẹ o, igẹ ini ne uwẹ vu nodẹ a dee, vbene uwẹ na rẹn wẹ igẹ ini a gha wẹ na lọe, ẹ ghi ma vbe igẹ, a gha lọe vbe yi nẹ, ẹ ghi ma vbe igẹ, ẹ ghi rri khan. U khian mu shortage, u khian mu lele ye uwẹ vbe uhunmwu. U na wa vbe ke school kevbe ya mu ẹre. Ọ lua, eke ne ima mu ẹre yi, irhu rrọọ. So, ovẹn khian ẹtin gbẹgbẹgbẹ ne ọ wa kaka. Irhu rrọọ, ovẹn ẹtin gbẹgbẹgbẹ ne ọ wa kaka. Wẹ ye gbe uwẹ vbe bu ẹre ba ra. A gha rẹn nian wẹ, u igẹ ni, ọ wẹ vbiẹ nẹ ẹdẹgbe. A gha rẹn nian wẹ, evba wẹ vbiẹ nẹ ẹdẹgbe. Evba vbiẹ nẹ ẹdẹgbe, ọ ye gu egbe gu ẹse. Ne ovẹn ghẹ miẹn eke na la liga ini. Ọmọ ne ọ rẹn nẹ egbe, wẹ ke mu egbe vbe ovbi ẹre nọ wẹ rrie school, vbene ẹdẹgbe si, u rhie ọ ya mu igẹ ni rre. U rhie ọ ya mu ẹre. A miẹn ọlẹ a, I ma ku ẹsẹ ke ne ọ yọ lẹ khian. Vbe imẹ deba, I miẹn Osagbọvo, ọ ye gu school, ọ mu igẹ yan ru. Irẹn ghi ye school. Osagbọvo? Hey! Eba wẹ bẹghe vbe imẹ bẹghe. Ekẹ na na ye school. Ẹ te yọ ye school sokpan ẹghẹ ne ọ ya ye school, ẹghẹ ne ọ ya ye ugbẹn ọbo sẹ ẹghẹ ne ọ ya ye school. Ẹmwata. He o. Ukhu na na wa sivbi ẹre ye otọ vbe iran na, ọ na wa rre ẹdẹ, ọ na miẹn wẹ iran do, iran do ẹki, ẹki arhiugbo, arhiugbo vbe igue emwa. Ẹ o, wẹ ọ sivbi ẹre rre ẹdẹ, uwẹ miẹn vbe ẹdẹ, ọ rre ẹdẹ. Ya je ki vbe ẹdẹ miẹn o. U miẹn vbe Ẹdo? Ẹn. Iye ne ogieva mwẹ la wowo, I wa ye Osanobua ya ru. U gha miẹn vbe Ẹdo, khama ẹre wẹ ne ọ dee, wẹ ne ọ do viọ ivbi ẹre. Wẹ ne ọ do viọ ivbi ẹre rhunmwuda, ọ mẹ eva kpẹkan ne ọ mwẹ. Ọ wa si ẹre ne a wa, a na wa miẹn wẹ ogieva ẹre, okhuo ne ọ wa ẹre wa rrie, ọ wa ye emọ ni ya khian itakhuẹn. Ẹdẹ ne iran rri evbare, ẹdẹ ne iran ma rri evbare, ọ bu sẹ ẹdẹ ne iran rri evbare. Emọ ni wa khian, emọ ni ghi je school. Ọ wa ye ya khian, ne ọ i wa gbogbo khian. I ma yayi ghi ye rẹn ghi vbe ẹre je school. De tọn rẹn, ọ rrie ẹvbo na nẹ do viọ iran. Ọ ma rẹn. I na vbe miẹn Jesu ni zua. Wẹ yayi ọ ma rẹn, okhuo ne ọ ghi filo emọ ne okpia, u kpa ye okhuo ọdọ rre, u viọ emọ lele egbe. Ẹ o, mudia o. Vbe erha iran ghi ta? Erha iran? Iran dẹghe emwi ne ọ sunu. Hey! Ọnii ne okhuo muria, ne okhuo khuẹ yan. Vbe ọ ta yi? Vbe ọ ta? Mẹ wẹ irẹn wẹ egbe. Okhuo ẹre te emwi ma irẹn. Ọvbokhan ne ukpo gie eva na, ọ wa te emwi ne ọ sẹ vbe owa ni, ọvbokhan ne ọ te emwi ne ọ sẹ vbe owa ni. Irẹn te a te emwi rhọkpa. Ọwẹ ne ọvbokhan ni wa ye kpa ki ivbi ẹre gine itota ke iran na rhie evbare, ọdafẹn ẹre te te emwi rhọkpa. Ijo! Ẹguan o. La wowo, tama ẹre ne ọ do viọ ivbi ẹre. Eke ne ọ ma gie ọmwa dia, ẹre gie uwẹ dia. Ẹne uwẹ wẹ eke ne ọ ma gie uwẹ dia, u viọ emọ, u viọ ye otọ. Ukọn mwẹ nifin. Ukọn mwẹ nọ. La wowo, tama ẹre ne ọ do. Kpokpo le evba ho mẹ, ẹko mwẹ ọre nọ ye na, ọ kẹnkẹn. Ẹmwata nọ, ẹmwẹ ọma ọ kẹnkẹn, ọ zẹ na rri evbare. Wẹ ne u rhie uwẹ rhie egun ya ota ye ẹbe na wẹ. Ọ ma, ije ne I ya rhie egun. Osagbọ vbo ye? Ọ rhie school nẹ sẹ? Ọ rhie school. Ẹhẹn, ẹdẹgbẹ ye owa, ọ rhie school nẹ. Ọ ma. Ọ ma na nẹ, de ya rhie rre o. Wa kẹdẹ. Ugbo. Ugbo. Iye Oghọghọ ma wu rrie school. Iye Oghọghọ! Iye Oghọghọ! Te ne unu vbe suẹn afieki. Iya. Ko sẹ kpọnmwẹ wọ ni school. Kpagere. Nẹmwẹ, iwinna ne ọ winna ghẹghẹ vbe ugbo nodẹ, ọ ya fo vbe owiẹ na. Mẹ vbe ho wẹ ọ wẹ fo nẹ si te ọ ghi levba rrie school. I ma rẹn ghe ugbo wa ye ye nẹ, te ọ ba do sa gbe sigho Osagbọvo. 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 Sa. Iwinna nodẹ vbe ugbo, ẹ wẹ ye owiẹ na nian. A? Ighe Osagbọvo. Erha uwẹ wa duọ na. A? Orhiọn vbe erha uwẹ ye ye na ya winna. A wa nọ rrie school, I rrie school. A ma rhie otọ wẹ a sẹtin ye ne school Osagbọvo. A? I ga ni, emwi ma wẹ. A mwẹ evba, a mwẹ gha evbọ, a mwẹ ne u tu gualọ rhie rre. U gualọ rhie rre. U viọ ogbe yi na nẹ. Ke ọ do a rhie evba mẹ. A mwẹ na danmwẹ vbọ ye hie, I na miẹn akẹn a mwẹ vbọ, a mwẹ ne u gualọ rhie gun. Wa vbiẹ ọlọghọ ọmọ ne ọ yin yọbọ. Ke ọ do a rhie evba mẹ. Wẹ. I ma i mọ biọ. Wẹ ka sẹkẹ ni ga ye. Ne I miẹn wẹ akẹn a mwẹ rrọọ, a mwẹ ne u na gualọ rhie rre nẹ. Wa mọ sunu. Ẹ la o miẹn Iyore. Iyore, ẹ miẹn vbe deba, ọ kẹ zẹ gbe. La wo wa miẹn, gu mẹ tama ọrẹ ọmọ. Ma. Ẹ o, ẹ vbe rhọkpa ya wa miẹn. Wẹ si. Ọmọ. Omi ya do. Wa ẹ. Wa hiọ wẹ esibiti nian. Baba, Sonia, ya go ẹse. Ọ vbe ne u tama mwẹ. I ma na tama wẹ, ẹmwẹ sotọ. Baba, rhunmwuda ọvbokhan, I na wa bu wẹ a dee. Vbọ wi? Ọ ma kpolo vbe ẹkin. Ọ ma kpolo vbe ẹkin. Mẹ ọ lo vbe ẹkin, ma wẹ gba rrie, ma understand. Ah, ah. Obọ ne ọ ya mu ma vbe ọtẹn mwẹ, I ma like ẹre. Gu ẹre guan. Ah, ah. Ọ bu wẹ ma tama ẹre wẹ ọ bi ma. Eh? U tama ẹre wẹ ọ bi ma, rather do wẹ, wẹ ọ bi ma. Tama iye ne ọ bi ma na. Ne ọ bi ma gie. Ya rrie school, ọ wẹ ne I kie wẹ school, I ka rrie ugbo nẹ, I ka wẹ ọna nẹ, I ka wẹ ọna nẹ. Iran tie ebe. I ma na, mẹ egbe yin vbe na, mẹ gualọ. Ah, ah, I ma understand. Ọkhan ye obọ esi uwa. Ao, obọ dan ya mu uwa na. Ọ fi obọ isa ra, ọ mu ẹn fi uwa mẹ rẹn do ya mu uwa. Ne ọ kha wẹ ye obọ esi mu uwa. A ta gbọ vbo. Wẹ ọkpa ye ẹzẹ, wẹ ọkpa ye ukpo, wẹ ọkpa wọ na, wẹ ọkpa wọ na. Nene emwi hia fẹ ne uwẹ ru na, ọ ghe gbe ọkpa nọ ra. Ne uwẹ na sa mẹ rre ni, ẹ ku uwẹ ke irẹn, ọ winna mẹ, wẹ wọn vbọ. A ta gbọ vbo. Ugbo ne uwẹ vbe yo na, ne erha ga ne uwẹ mu rre, irẹn ọkpa hia rrie ba a. A? Ehia fẹ ne ọ ma ruẹ na nian, iwegbe, ẹ ne ọ ya gbe obọ. Baba, iwegbe. Kene ọ dia de mẹ ekhue. Ma ekhue. Ẹn? U ma tẹti yo. Ọ rhiọnrhiọn ukhin. Amẹ ne ọ vẹ gbẹdẹ ne a wa sa. Do na ghe wẹ ne ọ ye wẹ gbe kọkọ yọ ni ghẹ, ọ wo nu ẹkhuẹ vbọ. Wẹ ye ẹzẹ ru ya sa. Wa to wa de wẹ ẹzẹ, ukhuẹ, u egbe sa vbe, u rhie dee. Ẹ rriọ sẹ. Baba, erha uwa ta, erha uwa ta, rhunmwuda wẹ, I ma rẹn, wa vbe, baba, ọni sẹ, I wa wẹ tama, I tama ne ọ da mwẹ vbo. Baba, ọ ta họn le, Erriọ nọ. enu wa kọlọ wa rrọọ e. Erriọ nọ. Wa rrọọ e. Du wa ma je school, mẹ jọ a. I ya gu arigbe na. Wa gu arigbe na. Wa ju ye mwẹ rẹ. Mẹ obọ si ọmọ sa gbọvo. Wẹ, u wa si owẹ de viọviọ. U yo wẹ rhie simẹnti hia vbe adeso re. Ne u guọghọ guọghọ. Vbene simẹnti gha sẹ na, a tọ wẹ mu vbe akhian uhunmwu simẹnti. A ta gbọvo. Wẹ, eke wa hana vbe khuẹ, khuẹ okhuo fua, ne a miẹn wẹ ivie kia viẹ vbe, I ya lu wọn vbe ukori, ẹ wa gualọ. Ya ghe ọdọ dun, ọ tu nian. A? Ne uwa vbe kere miẹn akpue, ne uwa vbe kere miẹn ba ẹre. Ẹ vbe rẹ ye. Ta gbọvo. Ama, nene okhọ, ota khọ le ni, mẹ ọ nọ rre, ne imẹ gele rẹn wẹ ota khọ le. Irẹn. Iko wa de ya de emwi vbe ọ ye bless you. Okay. Rose. Eh? Iya. Erha wẹ i wa ye a? Wẹ a ye? Wẹ wa ya la wọ do, wẹ wa fi werriẹ. Hi? Ọni. Wẹ i wa rre ukpọn, u ye blazi, u ghẹn. Ẹ ne u ya gbalẹ eto ne ọ rrọọ. Ha. Ọtẹn mwẹ gia so dia re. Erriọ wa dọ ye mẹ, ma yayi mẹ a i la baba na o. Ẹ ta. Ọ wẹ ne imẹ wa bẹghe na, encourage mẹ. Kaka. Na vbe a rrie eke ne vbe rre egbe, na vbe mu egbe vbe na. Ẹn. A wa o. Wẹ ke de evba va ne ọ na vbe rriọ pia. Ọna, wẹ wa sẹ ọna, a ma rre nẹ. A rre nẹ vbe iye mwẹ. Ọvbokhan erha mwẹ, ọ wẹ ọtẹn mwẹ ne okpia ma na gbe irun ya ye school. Eh? Ẹ na wẹ ne ọ rhie okpia mẹ, mẹ ya gbọn. Ne ọ rrie school. Ọvbokhan ni rrọọ egbe. Ẹ wa sẹ ọnii rae. Ọtẹn mwẹ ne okpia ne ọ rrọọ, eke ne a rhirhi mu rhunmwuda, ọ mu rhunmwuda. Ẹ okhuo, ọ okhuo, ọ ru mẹkẹ mẹkẹ mẹkẹ. Ẹ na wẹ ne I vbe ya gu ẹgbọn na mieke na rrie school. Otọ ọvbokhan ru wẹ ni. Aye. Wa sẹ otọ rae. Ebebi, okhuo ni. Ebebi. Ọ wẹ ne u miẹn. Wẹ do miẹn. Deghẹ ne ọ ya miẹn wẹ, a kota nọ gbe. Kpẹnẹ o, ọ ma, mẹ wa sẹ evba ni kia ne uwa. Kọ. I wa ya miẹn ọẹn. Kọ o. Ota o, ota nọ, ota ekhọle o. Ota nọ, iwota nọ. Pastor. Ye, vbọ ye? Kọ. Ọ kere de. Ẹ, u kugbe de. Kọ. Ọ ya ni a de. Ne a na miẹn wẹ ọvbokhan erha. Vbene ọvbokhan erha ya wu uwa vbe ẹvbo na, ẹ ma. Iran sẹ vberriọ wa ma, wa ghi ye school. Wa ke de na. Ugbo. Ugbo kede. Yo, wa eso wa tama ọtuẹn. Yo, ne uwa rrie, ne uwa rrie Ẹdo. Iyuẹ rre Ẹdo, I miẹn ọẹn. Ẹdo. Ẹn. Sister, ọnii a lọghọ o. Vbe ima khian ya rrie Ẹdo ẹ? Vbe ima khian khama erha ima? Ẹ tama, wa ẹ tama mwẹ rhọkpa. De uwa na sẹ Ẹdo nẹ, iyuẹ te gie ọna tama ẹn wẹ, wa rre eke ne irẹn ye. Tama ọtuẹn vbe ọ sẹ owa, wa gie a rre ẹdẹki o, ne imẹ ke na te viọ uwa khian. Duẹ ne I khare. Ọ ma, wẹ ọtuẹn do. Pastor. Ya sẹ owa ya gu ọtẹn mwẹ guan. Ẹdo. Ọ ma. Ota o, ota nọ. Seko, see me. Ọ na wẹ ne I do miẹn, ne I sẹ evba nẹ, ọ na khama mwẹ wẹ irẹn kere jeje. Wẹ kere jeje? Ọ tọtọ. Ọ wẹ irẹn kere jeje, ọ wẹ irẹn a fi. Okay. Esther baby, wẹ irẹn kere jeje. Okay, I ma hin ya kpa ẹre na, I ma hin ya lẹ ẹre na, wẹ baba wẹ ọvbokhan ma rẹn. Eh? Emwi kherhe ne I khin nian. Emwi kherhe ne I khin, wẹ wa koko, wẹ wa koko, u sẹ ne I kia ẹre. Egbegbe na ma guọ wẹ. Ah, ọwọ mi ni, I kue yọ, ẹ ti ma kue yọ. Ọ vbe wẹ mẹ nẹ. Hey, ye wa mi ye mwẹ na, ọ wa li zẹ mẹ, wa mu owọ ọkhọ mi, wa mu gbe inu. Ọ rhie ni o. U mẹ ro vbene u khian kpa igue na rre evba ni ye. Wẹ ma wẹ, wẹ vbe ma khian ya kpa ẹre. Sonia ni. Wẹ Sonia ni. Ẹ wa mi ye, wa mu dede. Ọni sẹ la rrie, ọ kevbe la tia. Ẹ wa wẹ sẹ. Mogbere. School miẹn na. Kabọ. Kabọ, dọmọ. Ọ de yọ. A wa de yọ. Dọmọ, wẹ sẹ. Atasa gbọvo. Ọ gha hanrre hanrre. Eyi nọ, wẹ ọ de yọ, wẹ ọ de yọ. Mẹ a dia agbọn hia vbe, imẹ a lele Osanobua viọ ọmọ ne ọ kpan. A hin lọghẹdẹ. Sokpan ọghẹdẹ ne ọ rrọọ, ẹyẹn ẹsẹ. Kere ọ i kẹ, ẹbọ. Do rhie ọpia ne uwa rhie ogo ni a gberra, ne a na fu iga vbe ẹdọ, ne a ghi sẹ, ne u ya fi wọn ọghẹdẹ ọkpa rre evba, rhunmwuda ẹbẹghẹ ọghẹdẹ ne ọ rre evba, ọ sẹ uwẹn isẹn ne ọ wa wo nẹ. Ya fian rre. Kọ. Ovbi ọvbokhan na ima, ma vbe khẹ ne I ju mu gie. Ee, ee. Vbe vbiẹ rhunmwuda nẹ, ovbi ahunmwu, ọ la owa lovbiẹ. Fẹko ye owa kẹrẹkẹrẹ. Rhunmwuda wẹ, erha ima ghe miẹn isa ghẹ Osamori, ọ wẹ ọmọ ne ọ yo, ọ wẹ ọmọ. Ẹ na fẹko ye owa. Ẹ nọ. Na mẹ Iyore. Iyore. Mẹ wẹ wọ gie ọmọ. Ne imẹ ya gie Iyore do ugbo sin, ne ọ ya fian ọghẹdẹ gu mwẹ vbe ogovba. Iyore ma rre sin. Ne owiẹ wa dee, ne Ẹdobadosa ya gbe sin. Iyore ma he ke ugbo rre, a ma wẹ te ọ rhie ọghẹdẹ rre. A ma rre sin ọsẹ. Ighi Iyore. I họn u tama wẹ, rere rre o, rere rre o. Wa tua sẹ otọ, ọ ma rere ghẹ, I tama mwẹ nọ. Ọ ma ye rre sin ọsẹ. Akpọnmọ Osanobua ghe u vbe họn, u vbe họn vbe I tama ẹn ne ọ rere rre. Vbene Iyore ma na rre vbe ẹre na nian, ẹghẹ ne ọ rre vbe ẹre na, a ma he biẹ okpia ni, a ma he vbe biẹ okhuo ni, ne ọ tama mwẹ wẹ, emwi ne iran ru Iyore vbe owa na vbe ẹre na nian wẹ. Wẹ tọ miẹn ọsi ọre, ọ gha miẹn ọsi ọre, erha ọ kha kpe khian ghe ẹre na. Iṣẹ ye ya ye tọ miẹn ọsi ọre, ọ gha kpe ghe. Ne ọ na ma ke irẹn ka vbe ọsi ọre ni. Ikuo khian gbe Iyore vbe ẹre na. Ikuo khian gbe, iku ni, ẹ i Iyore khian re vbe ẹre na. Iku ni, ẹ i Iyore khian re, ọ gha rre vbe ẹre nẹ ne iran wẹ ẹre, I gha gbe fo, Ne imẹ bẹghe okpia ni, ra okhuo ni ne ọ tama mwẹ wẹ, ghẹ ghi fi ẹre. Ẹrọ, ẹrọ, sokpan, ẹ fi emwi yọ aro. Owẹ. Ẹ, mẹ fi emwi yọ aro. I ghẹ fi emwi yọ aro. Ẹ, ẹrọ. Na na fi emwi yi yo rre aro. Ẹ? A ru wẹ na fi emwi yọ. Ọbọkẹ. Vbe na ma na fi yi yo rre aro ni, a fi ya ru wẹ na. I na fi ya wẹ na. Ba la miẹn. U ma, wẹ, do ma gbọn wẹ khin. Avbe na miẹn okpia rhie miẹn. Wẹ ma zẹ ne ọ ya fian ọghẹdẹ gi mẹ vbe ugbo. Wa o, wa vbe agbọn. Erriọ nọ, Iyore gha rre na, uhunmwu ima rhọkpa ma owa na, uhunmwu ima rhọkpa ma, uhunmwu, Iyore, Iyore, ekhọe rhirhi la vbe na, ku ma hia fẹ ni rhọkpa na, uhunmwu ima ma, ku uhunmwu Iyore ka imẹ ke ya kpẹ, e hia fẹ uhunmwu, uhunmwu ima rrọọ, ẹrọ, Iyore na wa na, ẹrọ, Iyore. Ọvbokhan na ma ye. Iyore rre owa odọ. Iyore. Mẹ ma miẹn ne ovbi a dee. Miẹn rre owa. Egbe vbe kan. Ẹ rre owa, ma miẹn ne ọ ya khuẹn. Ọ ma sẹ ne u ye yu ẹre. Iwe ne ọ tama ma o, evba kọ ni nọ, ọnọna vbe na rrọọ. Ota o, ota nọ. Rose, kọ. Uwẹ rrie owa, owa ovbi na. U miẹn Iyore sian? Iran o, na miẹn nọdọ ọkpa mẹ i miẹn Iyore. Ne I wa ya gie ẹsin ne ọ ya fian ọghẹdẹ gu mwẹ vbe ugbo. Ne I wa ya gie ẹsin ne ọ fian ọghẹdẹ gu mwẹ vbe ugbo, ma dẹ gbe miẹn ovbi ọkhan na sin. Ẹ i wa gualọ khian sin. Wẹ ma vbe a rrie ugbo ne u ya ye ẹre. Egbe wọọ mwẹ, ẹ i wa gualọ khian sin, ya ka vbe sẹ owa nẹ. Ẹ te ka vbe ye ugbo ne ọ vbe a rrie ọvbehe. Kọ. Ota o, ota nọ, ota ekhọle o. Ota nọ, iwota nọ, ota ekhọle o. Evba wo wiẹ, ota ekhọle, evba kọ o, ọnọna ghe na rrọọ o. Iwe evba wo wiẹ o, ẹdokpota nọ o, na ya rrie o. Evba kọ o, ọnọna ghe na rrọọ. Ah! Where are they? Where are they? Baby, ọmọ ma rre. Baby. Ọba ni ni ma si ma na, wi ma na ọba do beg ma. Iye ya family ma rre, wi ya fi ma de. Baby, baby, come on. Where is he? Ah. Ma. Ye ma na sa wa no. Je wo he mi nera. Yes, ye bread nera. Ẹ ma wa rriọ na. Wa rriọ na. Sawese. Wa de mi. Wa ghe. Wa de mi. Sawese. La gu mwẹ khian nẹ o. Ye baby. Ọsẹ mwẹ na do tuọ mwẹ, gu mwẹ khian. Esther. Ah, ah. Do khian ma ẹ. Uwa viọ asẹ, asẹ uwa viọ. Iwẹ ọ khian ma. Ẹwẹ bu viọ asẹ wọn bọ, uwa ga kpolo. Unu emọ rre owa. Ẹ yẹ eva rọ. Iran eva. Unu asan na. Eva rọ. Asan na ọkpa diọn ọkpa vbọ. Kakabọ. De ne ọ diọn vbọ? Ọna nọ nẹ. Ọna ne kherhe. Ọna Osagbọvo. Ọna Iyore. Ne dọba do sa gbe sin. I ma miẹn wẹ. I ma miẹn iran. Iyore. Ne ọ wẹ a dee, Iyore ma rre. Ọ gha la owa. Gẹgẹ vbe iran na. Eke mẹ yo odọ, ọ ghi sẹ tu mẹ odọ. Eke kpa dee. Iyore ma la owa ghe iran na. Ọ ghe a tu wẹ na. Ne ọ wẹ a dee. Ọ sẹ na wa rhie aga na, I na rhie ẹre ye. Na do miẹn wẹ ovbi gha rhie mwẹ nẹ, iran do la owa, a wa miẹn egbe vbe rriọ. Rhunmwuda wẹ, ọmọ ne ọ wi zẹ vbiẹ, irẹn vbe vbiẹ. Ẹ vbiẹ. Wa diagbọ ẹ, diagbọ, mẹ khian su ọkpa ni. Wa wa emwi ne ọ ma nuẹn, ọ wọ ẹre iran. Tota ma. Tota! U gha emwi ne ọ ma nu tota ma o. Ya deba wẹ diagbọ ẹ. Mẹ, ya deba wẹ diagbọ ẹ, Iyore. Ẹ la wa na ẹ. Ma ugbẹ, ẹ ma diagbọ ẹ wọn. Tota. Iyore. Ọ ghi Iyore ọkpa wẹ nia. Osagbọvo o. Gie ba gha wẹ Iyore wẹ, iran mu epiẹn nẹ vbe ẹziẹkẹn, iran wọ ẹre nẹ vbe ẹziẹkẹn. Iye mwẹ, ọ ghi Iyore mwẹ vbọ ka. Ọ ya mu ẹko rẹ tọrọ khakha wọ mu ẹn niẹn. Hey! Okuo! U miẹn okuo ni biẹ ka na si. Ọba bu ẹvbo alẹ. Erriọ nọ. Hey! Erriọ nọ. Erriọ nọ. Iran vbe ẹghẹ wọ bian. Iran rẹn. Iran rẹn. Ẹ na iran rẹn gẹ. Ẹ wọ bian. Ẹ kakabọ. Ẹ iye, Iyore. Ọ gha vbe rẹn. Wẹ, ijọ vbe ọ kue. Ẹ ni iran na kẹkẹ iran ria. Wẹ. Iyore a rẹn. Ọ do bẹ ọrọ, ọ na sa mẹ gu a ya vbe ria sigho. Ne okhuo ọrọ be tuan rẹn. Ne iran ya mu ẹko nẹ, ne ọ vbe kere ẹmwẹ ne ọ mu ẹko nẹ. Ẹ a di mẹ vbe uwẹ. Iran rẹn. Iran rẹn ọnọ. Asana. Ẹ o, I khẹ iran nọ. Ọ bun iran egbe. Kọyẹ. Kọyẹ. Ye yere ru wa. Ne odẹ a dee, I ma miẹn Iyore vbe Osagbọvo. Ah. Ne odẹ a dee, Iyore vbe Osagbọvo. Iran na ye so wa. I ma miẹn iran o. Vbe iran i rhie yi? Wa i kan mẹ. Ke iran rhie kan mẹ a? I ma gie ọkhọ kpaki. Iran zozo, iran zozo rre. I ma gie ọkhọ kpaki o. Ẹhẹn, mudia o. Wẹ o, emwi ne imẹ ru na. Wẹ na hin je. Lare o, wẹ ma sẹ ọvbokhan na, ọ yọ mẹ eva na ya wẹ. Ọ mẹ eva o, ne ọ dia dee, ọ ma vbe, iran kpa wa rre, ọ ma vbe ru emwi ne iran ru. Wa mu ne I tama wẹ, ọ ghi mẹ vbọ, okhuo na ẹmwẹ obọ vbọ, ọ ma emwi ne ọ sunu. Rẹn mẹ, ọ ma iran ya rhie azẹn, ọ ma iran ya wẹ emwi kemwi ne u rhie aro. Ọ ghi mẹ o, ọ je mwẹ wẹ te Iyore, ọ tie ẹtin a lare. Baba ne iran rẹn vbe Ẹdo ne iran bu aro Ẹdo. Iran mwẹ. Iran kele iye iran ye, wẹ ne ọ mudia ne wẹ kele iye iran ye. Ẹ ọ ma ya rẹn, iye rre Ẹdo, iye rre Ẹdo ma miẹn. Ya, emwi ne ọ yi mẹ ya ta ẹre wẹ, ẹ te wa rẹn o, ẹhẹn, emwi ne ọ yi mẹ ta ọre wẹ, I gha rẹn ovbi iye mwẹ gha gu sister vbe guan. Ọ na rinmwian ne ọ la uwu, ne ọ de te ọnrẹn kele iye iran ye, ne ọ la uwu ne ọ viọ iran rrie Ẹdo, obọ di iran gbe. I gha rẹn gha ha mẹ, I danmwẹ vbe ẹdẹrriọ. Ọ na sẹ ne Sky Baby na nọ nẹ te Iyore rre ẹdẹrriọ. Wẹ ọnii na sẹ, wẹ ma na tama okhuo ni. I wu wẹ ọnii na sẹ, ma tama ẹn. Ẹgbẹ, madam, wẹ mọ nọ. Wa ya. Uguagua. Wẹ ne uwẹ miẹn ọba na, ẹ te mẹ tama uwẹ na. Mẹ họn, ẹ mẹ na tama uwẹ. Wẹ gu imẹ bu ẹre a rrie owa, wa sẹ vbene I khama ẹse ne imẹ yọ. Uwẹ ghe emwi ne u rẹn wẹ ọ sunu. Ẹi vbe a kpolo wẹ khian, u gha suẹn emwi yọ. Eni a ya wẹ mẹ, ya ya wẹ ya. Lare wo ni. Lagọta. Ọmọ oghe mẹ hin, do wa khẹ mwẹ. Hello. Hello. Ẹhẹn, koyọ. Ẹhẹn. I wẹ sẹ, iran rre do odọ. A ghi fian guẹ. A ghi do viọ ọmọ, u vbe wẹ erha ọmọ wẹ a. Do, do, do. Egbe rọ, ọ khẹke a. Ẹghẹ iran gie, ẹ tu si iran emwa. A? Vian gu mwẹ o, vian gu mwẹ erha ke tie ruẹ mu. U vian gu mwẹ erha ke tie ruẹ mu. Giẹgiẹ. I? Afianma. Afianma. Ẹ, iye Iyore. Ọ wẹ ivbi iran gu iran gu ẹre do. Iye, iye, iye. Ẹse iye Iyore ọ wa gbe. Iye Iyore, ẹse ọ wa gbe gbe wẹ nene ọ rhia gbe ye ẹre. Iye Iyore na sẹ emọ na ẹre iran ye giẹgiẹ. Ma ghi koko iran ni. Ọ ghi sẹ ne iran ya ru iyobọ ne ọmwa nẹ, ọ na do do viọ emọ na. Ai! Ọ na si zozo ye ẹvbo uwẹ egbe. Ah, Iyore, igba wẹ nene uwa rhia gbe iwẹ ẹse wẹ ọ wa gbuẹ. Ẹse wẹ ọ gbuẹ, Iyore. I te fi egua vbe nian. Ọgua ọkọ sẹ. Uwẹ yo wẹ ma ma ma. U rre do fi iwẹ. I wa rre do fi imẹ. Ẹmwata. Yes. Iwẹ ta na. Rhunmwuda wẹ, ẹghẹ na rhie orhu I vbe fi urhiẹ. Uwẹ do, u sian evba. Ẹghẹ na rhie oya, rhie urhiẹ. U sian evba ni. Wọ bian ye Iyore. Wọ ya bian. Wọ ya bian. Ẹko mwẹ na mu iran. Ẹhẹn. Ẹwẹn mwẹ na ya ghẹ. Ẹhẹn. Ẹko mwẹ na ya bi. Ẹ nọ. A i koko iran. A i koko iran. A i koko iran. Ẹ o. A deghẹ ọghọ ni nọ, Iyore. Ne uwẹ ta ni, a koko iran, a koko iran. U ghi gbe ọkhọ mwẹ, wa vbe ọkhọ, u ghi gbe ọkhọ mwẹ. A wẹ ififi iran lẹvbe. A wẹ ififi iran lẹvbe a. I nọ wọn ta rre Iyore. A wẹ ififi iran lu de a rre Iyore. Then mẹ ni hu mẹ ye bere a kua mẹ otọ nẹ. A kua mẹ otọ nẹ. Then mẹ ni hu mẹ ye bere a kua mẹ otọ nẹ Iyore. Iyore, la wo wo. Iyo Osanobua ya ine fi mwẹ mẹ. Rhunmwuda wẹ, mẹ mwẹ ọmọ ne a ha koko vbe rrọọ. Ẹ ka na tọ fẹfẹ nọ. Mẹ mwẹ ọmọ ne a ha koko vbe rrọọ. U fian mẹ ne ọ ya sa khian wa. Eke ni wẹ eke mẹ gha ye. Wẹ miẹn rrọọ vbe evba. E tenant rre owa vba. De tenant rrọọ, owa tenant ye ma sẹ. Rhunmwuda wa okha mwa ghi gbe ọkhọ mwẹ ọkhọ emọ. Iyore fi mwẹ mẹ. Nene emọ wo. Nene emọ na fi ẹre ne iran wo na. Ẹ wẹ na khian. Mẹ. Osagbọvo. Urere. Sagbọvo. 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 Ẹ wẹ ha mwẹ nọ diọn. U ya rhie ẹkpo wẹ nẹ. Owa. Ẹghọ mẹ. Owa. Uwẹ bọ wa ẹdọ abi ima. Uwẹ bọ wa ẹdọ a. Ima lele uwẹ rrie na. Imẹ na koko wa wọn. Ima lele uwẹ rrie danger zone. Eke wẹ na te gbele ima wa. Ah, baba, baba, u tin. Ọni wẹ miẹn, ọmwa khan vbe a gbe ima eva, ọ vbe deba ẹre. Sagbọvo, ne u ya vbe gbobọ, ẹ nọ. Ne u ya vbe gbobọ, ẹ nọ Sagbọvo. Uwa na lẹ khian vbe ikpe. Uwa te ya gie emwi ne họn ẹ. A ma gue emwa na. A gie emwa na. Erriọ ye. Bọ ya sẹ emwa na. Ẹ na, vbene Ẹdo digba sẹ. Osoja iku, a vbe kene ima rẹn. Ya so ne imẹ ma rẹn wẹ, osoja, emwi mẹ do dẹ vbe Ẹdo. Emwi ẹ do dẹ vbe Ẹdo. Rhunmwuda wẹ, ọkhan wẹ ne gualọ ne Messi, ne khian do. A ta na. Ẹ do dẹ. Ẹ do dẹ. Ẹ wẹ kha vbọ. Iyore, Sagbọvo, oya, ọ lẹ khian. Iran vbe kere a rrie. Owu mẹ vbe eva na ẹgbẹrẹ mwa. Ẹgbẹrẹ? Iwẹ ẹgbẹrẹ mwa, baba. Wẹ, a de kiri wẹ de kede. Ọni gba na wẹ ma rẹn. Iyore. Baba, iwẹ mẹ ke. Ma biẹ wẹ. Iwẹ danmwẹ. U danmwẹ. Baba, ọvbokhan mwẹ ne ọ gie ọvbo owa, ọni uwẹ. So, du, wẹ ya sun nẹ. Wẹ si ma ye mwa. Sagbọvo. Baba. Iyore, wa wu ma miẹn rhọkpa ru uwa ye. Mẹ ma miẹn rhọkpa ru. Ẹ wa di wan sẹ vbe yan na Sagbọvo. Baba, wa ru ni ma. Te nu ewu. Wa ewu na. Wa ewu. E school ni ma sua, eke na wẹ wẹ na ni ma si abi de nọ khin, u ni ma rrie ẹvbo ebo abi de nọ khin vbọ. Wẹ u ni ma, nothing. Ma miẹn rhọkpa, u ni ma miẹn rhọkpa, fi agbo a. Ẹ o, Iyore, ugba emọ na ma ladian, Iyore ma ladian. Ma miẹn ugba wẹ iran ladian, bẹghe. I, u te gbele mwẹ muan, Iyore. Iran gbe, iran di vbe ladian, I gbe rua o. Iyore, wẹ kọ khan wẹ. Iyore wa gakpa. Baba, ma rẹn kẹ ni ma. Ṣé a gbọ́, baba, ya bu gakpa. Bẹghe kẹ ni ma rrie. Nene iṣẹ na ye vbe rre emwa na nian. Wetin you do for am? Nothing. Apart from the belle wey you give her. Ah. Eh? Ọfọ. Wẹ une. Iyore. Wẹ une. Wẹ wa nyanya, nyanya, ọ, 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 mẹ ma wọrọ kparu wa. Ẹ ba dọ lati ẹmwẹ na rre. Ọ lẹ bẹlẹ wẹ give na ọma. Ọ rẹ, ọ rẹ kparu. Because that one. Ọkọ fo. Epa, abeg, come dey go. Mẹ ma sọbọ nu wa. Mẹ ma sọbọ, mẹ ma sọbọ nu wa. Ọni emi. Na sọbọ nọ mọ, ẹ mọ yes. Me I dey go. Go. Iyore. Iyore. Epa, abeg, come dey go. Yeah, come dey go. No wahala. A ba go. Wa vbe hẹn wẹ, ovbi osoja, ẹ wa. Sokpan, iya khọ wa kherhe wa ma na rre. Baba. Wa ni mọ rre. Baba. Egbera rẹ ma ma mi. So egbera rẹ bi ye. Te egbera wa ma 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 o. Avbe yọghi yọmọ ẹtẹmẹ nọgho mẹ. Yọnọ. Ne ọ ma vbe biẹ o, ẹ ya rẹ wẹ wẹn o. Aguagua. Ẹhẹn. Ne ne ra ọ vbe succeed. Ọnu wa. Ọ succeed. A miẹn ọmọ ne mwẹ ra, a miẹn ọmọ ne mwẹ ye. Ẹhẹn. I'm here for them. Ojú adé. Yes. Ẹ tẹ sọ pé ẹ fẹ bẹ̀rẹ̀ náà. Ọkọ ti fẹ fẹ. Ìwọ wọn ya wọn. Ya jokun. My container ti ya. Ya wọn bó si gbẹ. Gbẹ. Ya ba gbẹ. Wọ́n mọ́ tó. Wọ́n mọ́ tó. Wa fa. Ubi eyi do, no, no, no. Uwe, uwe, uwe. Ubi eyi do, do a. No, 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 no. Ubi eyi do. Wọ́n mọ́ tó. Wọ́n bẹ hàn wọ́n tó. Uwu, uwu, uwu ni mẹ laba. Ma de o, ma de. Mẹ gha fe bi ya wẹ na laba. Ma de. Ami mẹ na ya ku ẹmẹ wẹ hian mu. Ma de, ma de, ma de. Uwa wu fua ka mi na wẹ mẹ. Ẹ mo fua. Wọ́n mọ́ tó o soja. Egbe wẹ nẹ. O soja. Anini. Ẹnu ta na. Ẹmẹ, a yan mwẹ viẹ vbe ohan. Ẹo! Ina mẹ. I will dey go. See, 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 see. Ẹo! Ọ khin te ne ọ khọ sẹ ne ọ rre uwẹ ẹre. Ọ wẹ, I no do anything for him body. Na only belle I give him mama. Na only that one I do for him body. Iwẹ mẹ. Be your papa o. Ye te imẹ kha wẹ I be your papa, ubi ne ọ ya lele, imẹ si aro lẹ. Ọ ma gu ẹn ta wẹ I be your papa, mẹ ne erha uwa. Ọ ma gu ẹn zẹ ẹbọ, rhunmwuda wẹ ẹvbo ne ọ ha be ru evba. Ah. Iran rhie oja mẹ gbe. Na rhie ọnii sẹ. Ah! Ọghe Osagbọvo ne ọ rre ọma mobọ di mẹ vbe ọghe ne okhuo ni. Ọ wẹ u ma mwẹ emwi ne u do. U ma mwẹ emwi ne u do. Ọ ma, wẹ ghi ruẹ. Vbene ima vbe wẹ ọkpa ghi vbe rre owa na nian. Ọ soja! Mẹ, mẹ. Aya. Ẹ gie wẹ vbe do ya khia wẹ vbene u ya la obọ yọ na. Imẹ regret ne ọ ye mẹ resign. Ye te rẹn, ye te wa rẹn. Ao. Ya ya rọ. Mẹ ye ẹvbo lakpa nẹ, ẹ o ya hanrhe hanrhe, iran mu han. Ọ wẹ I no do anything for him body, na only belle I give him mama. Come and go. Ọnii sẹ, wẹ ghẹ ru emwi rhọkpa. Ẹ ghi ru emwi rhọkpa, I rre emwa na nuẹn. Dọkpẹ ọrọre vbe sokpan ne okhuo ne ọ rrọọ. Ah. Ọma, irẹn mu kha. I rre emwa na nuẹn. I rre emwa, ma ru, ma ko ye egbe khian vbe uwu owa mwa. Na ẹtin ru a ru, na ma ẹtin ru, a gbe egbe yọ. De tọghọ gbọn le gbu ẹre nia, di mẹ vbe ghọghọ. Iran vbe ghọghọ. Ha? Ehe wẹ a ye egbe ọma biẹ, ọ ghi gu ẹmwẹ. Ọrọ o, ọrọ. Ọma ne I ya rri evbare gue. Ya rri evbare. Ya rri evbare gue ne u ghẹ ru emwi rhọkpa. Ọnii sẹ. Ọ. O soja for real. Mẹ a da fẹ na kpo. Oso! Oso rre owa. Ọnihiko. Mẹ nọ Ẹfosa. Ẹhẹn, Ẹfo. Ihọn, wa to so ya ke tu. Oso, oso. Amen. Ẹwẹ ototo tie wọn. Ema. You know where? Zẹ vbe na gba gbese. Vbe na gbese. Ọkpa wa rhie Ẹdo. I ma ghi iran so, I ma ghi iran rhie. Ọ khẹke ne imẹ sua wẹ sẹ, emwa ni do nọ vbene u i fian ẹre. Urhe ne nian, u ma rre, u ma bu ẹdẹ ye Ẹdo, a bu ẹdẹ rre. Ẹ na wẹ ne I do ghẹ ẹre. Imẹ lẹ vbe Ẹdo. Ah, ọ vbe de. Rhọkpọkpọ lele mwẹ rre rọ. Ẹ o. Imẹ. Osagbọ vbe ovbi iye iran ma lele rre. A wa, iran wa gan bibi, iran wa wa wa. Iran wa wa wa. Oso, ọna ma khin winna uwẹ. Osagbọ vbe ovbi iye ma lele uwẹ a die ẹvbo na. Mẹ wa ta rre, a wẹ ne I ta, a wẹ ne I ta wẹ iran lele mwẹ a dee. Osagbọ vbe nọ vbe rrọọ vbe ma, sokpan ọghe ne okhuo nọ rrọọ. Han? Eo, ọ ghi leghe, erriọ ọ gha ru obọ, erriọ ọ gha ru obọ. Yan wẹ ne oso. Mẹ ne oso, oso ja. Na ni obọ ye uwa o. Ọ i zẹ lọghọ mwẹ. Vbe ọ wẹ iyẹn miẹn? Ọkpa ẹkan ne ọ ghi da mwẹ vbọ, ne ọ ghi ta. Ne ọ vbe ya ta vbe Ẹdo, ne ẹhẹn na da mwẹ, ọ na ye ebo ya ta. Ọ wẹ make I dey go. Ọ wẹ I only give mama belle. Yẹn mẹ winna uwẹ winna ra. I give mama belle ni ẹzẹ ni. Yẹn mẹ winna uwẹ. Ọ wọ fo. Digging na pouring uwẹ uwa, uwẹ wọ ghẹ dọkpa. Ọ wẹ I no get anything for your body. Oso, Ziegbe. Oso, ẹ i sẹ Ziegbe. Ne ọ biẹ ọma nọ, a i nẹ ne ọ kọkẹ. Sokpan, iran vbe fi ẹwu rẹ rhie ọsọ. Iran rhie erha vbe, iran wẹ, ẹ, you know. Iran rhie iyọ vbe, iran wẹ, ẹ. Ẹ o, ogu ga mẹ, a fi iran hia yo. Eni ota ota o. Adanmwehọ. Ai! Ovbi akpa ni dagbo. Ọ khian wẹ marriage, ọ na dobọ a rre erha vbe. Ọ na miẹn marriage eso, a wa gbọmọ ma ọ. Erha ọ rhie, a ma he ya nọ dọ. Eni mẹ, ọni mẹ rọ wẹ, ọ vbe Osagbọvo ne ọ rrọọ vbe na. Ọ sẹtin rhie erha vbe ya ya rrie okhuo. Sokpan ọkpa nọ, ẹdẹ ọkpa khẹ ẹdẹ ọkpa, emwa kọ ye otọ azọ. Kakabọ. A miẹn iso ekpo ọkhuọn ma rrọọ. Ọ vbe Osagbọvo ne ọ rrọọ ema, sokpan vbene okhuo ne ọ rrọọ, ọ khian do ugie ọnrẹn, ọ ya wẹ vbe uwẹ. Ne iran ghi ye na, ọmwa vbe ya zẹ ra, ẹ vbe ya zẹ ye. Vbe church, owu gha mwẹ ne mu gbona. E church, a gua. Iran wa rhie erha uwu church, iran rhie mudia. Iran rhie iye uwu church, iran rhie mudia. Iran wẹ nẹ. Ọ nọ vbe miẹn ohọnmwẹ ni bun nian, iran na rhie erha vbe, iran na rhie iyọ vbe. Ugbẹn so, ọ do gbe 22 years, ọ ma biẹ. O do miẹn vbe ugbẹn so, ẹtiẹti iran wa de vbe nene ohọnmwẹ. Vbe iran ma na gualọ erha iran miẹn nẹ, agbọn ima iran. Vbe ọghọ ni vbe ọ na miẹn ne okhuo ne ọ rrọọ, ọ ye odẹ ẹvbo na ya de wẹ irẹn khian họn ẹmwẹ ọdọ. Ẹvbo eva gbe ẹre. Ẹghẹ a o, I trust wẹ. Gu mwẹ guan ọtẹn mwẹ. Wa ka wa gbe ẹvbo ọka ne ọ gbe ọghe okhọ. Ọ ne ọ ghi yin ọ. Ọ ghi yin ọ ne ọghe okhọ ni. A gbọ ni kua, a lọ zẹ yọ. Ne ukpogieva, ugbẹ a ma ghi ra sẹ ọmwa. Wa gbe ẹvbo ọghe a ma ghi ra sẹ ọmwa ni nẹ, a wa dun emwa yọ ni. Okay, I no do anything for a body. Ọ do rẹn ghẹ uwu emwi vbe egbe irẹn. A ke do khama ruẹ wẹ, ghe emwi ma rre ba. Wa ka gie eva ni ẹgbẹe rre. Wẹ si. Wọ nọ nẹ. Ẹ gi do wa khuẹ do mu gha sẹ, ẹ gi iran khuẹ vbe koko iran. Ẹ te vbe la yin wọ rre. Wẹ ye gha zighi school nian. A i vbe tie ruẹ a. Wẹ, a i gha mu wẹ si mama rrie evba wẹ. Ẹo. Gie okhuo koko ọmọ nuẹn, a koko ọmọ ne ọ zuọ. Ẹo. Wẹ koko ọmọ ne ọ zuọ, ọ zuọ do rhie ne ọ rrọọ. Ẹi, ọsẹ oso. Okhuo ni mẹ a te wa rhie ovbi Yoruba nọ. Ovbi Yoruba, ọ ghi ma. Sokpan, uhunmwu dan nọ wa si owa na. Ao. Ẹ rhie okhuo ne ọ si ọtẹn mwẹ, wẹ wa rhie okhuo ne ọ si ẹre. Ijobo ne ọ si ẹre na, Ijobo ivbi Yoruba vbe nọ, Yoruba ya wa bikan. Emwi ne ọ rre evba so, wẹ ukpọn ne ọ mu ọmwa ye ẹzẹ, a ka ọ, evba wa mu obọ, wa mu imẹkpa vbe owa rre. Ma bẹ root ni na da rre nọ kia. Ọ ye rọ. Ọrọ ẹ da wẹ. Ẹ, Osanobua. A dia bibi ẹre. Ọ de yọ. Ivbi ọkhọ ya vbe rọ ko ya inu ne hia kua. I na wẹ ivbi eva, ọ gbele ọkhọ vbenian na, ikpa wa viọ ọse eha ene, vbe short ye, vbenian rhie rre so. Si yo a e, gi iran wẹ vbe rhie, wẹ si iran ni ya e so. Vbene ọvbokhan rhie root ni rre ni sa vbọ. Ọtẹn mwẹ. Ẹko u gha tẹ mwẹ, ẹko gha rhiẹnrhiẹn mwẹ. Sokpan, ya i ru hẹ. Sọghi ibiẹka ni ya. Okhuo ni igho vbe khọn, igho ne egbe ọkhọ ọ ye bank. Ne ọ ma rre evba ne ọ wẹ a dọ pay ya. Igho ne egbe ọkhọ ye bank. Ẹ nọ. Iwẹ ne a rhie rre na da. Ye oghọghọ. Ye oghọghọ rre evba. Gbe wa. Lahọ, ladu gha vba, eke ne ẹgun ye evba. Lahọ, la wẹ ẹre. Ọ vbe ke odun eke ne mu da wa miẹn ọghe Ruth wa. Mu rre. La wowo. Unu mu rre. Kalaka vbe erhunmwu ẹvbo rhie rre. Unu wa rre kalaka ni yọ. I ya fiọ vbọ. Emọ. A wẹ ne ọ biẹ ọmwa nọ, a i nọ koko ẹe. Sagbọvo. Iyore. Ma. Mọ tie wẹ ivẹ, mọ tie uwa. Ne u si ẹre na tie uwa tota na. Iro ni nọ wa ta nọ da, ya ta wẹ, a miẹn emwi ne a gie unu obọ. Ọmọ ma wẹ, ọmọ ma ye sukuru, ọ wẹ winna. Ọ ma wẹ winna ye sukuru. Te ọ te khẹke, de emwi ya ma, wẹ ne ivbi uwa ye sukuru. Sokpan, I mwẹ igho ne iran zighi sukuru ne uwa ye mwẹ. Ọ ya na tie uwa. Sagbọvo, de iwinna ne uwẹ hẹ wẹ vbọ na, uwẹ kobọ iye uwẹ. Iye, vbene ọ ghi mẹ te vba ye, I te vba like school kakabọ. Vbene a ghi miẹn na wẹ wu ọkpa ẹtin wẹ ya. Ya wẹ tailor. Iyobọ na ya vbe wẹ ne Iyobọ avbe kevbare, ya support wẹ. Te Osanobua mwẹ. Te Osanobua mwẹ, te ọ vbe ma. Wa sẹ okhuo okpia, wa sẹ okhuo. Hàn? Ọ ma vbe wẹ ne. You really like it? You really hear me? Iyore mwẹ. De wẹ hẹn mwẹ wẹ vbọ? Irẹn ọghe ni vbọ, I ma ho ẹe. I ma rẹn emwi rhọkpa i rre ọmwa ekhọe banbanna, wẹ ne I khian ru ẹe. Ẹzẹdẹ rrọọ, mẹ ka ruẹ nẹ, I ka vbe gu wẹ a khian emwi nẹ kirikiri. Wẹ sẹ, wẹ ma, ẹghẹ ne a yọrọ owiẹ, a miẹn ẹghẹ ne a ya ru ẹwinna, ne a ya la obọ. Sa wẹ sẹ, ikoyọ, ikoyọ ẹre. Osanobua rhie ọre te ba wa tie. Ivbi sẹ yọ do a dee. Ọ siẹ ne uwẹ na wa gbe unu ye ne imẹ vbe la Iyore, Iyore, Iyore. Uwu ọfuẹn na. Zẹgiẹ ta ẹre a ne ke ni rrie. Okay. So, Ma, later. Ọbokhian. La wo. Ugun, imamẹ kherhe ye rẹn, ne I ya khuẹ. Rhunmwuda wẹ a gha khian ma ni, a mẹ rẹ, a ghi ya khuẹ. Ọni fi. Wa khian ọmọ khian Osa. Wa khian ọmọ khian Osa. Iya, ẹ uko ni ni mẹ ye sin na le evbare. I wa vbe ladian vbe uko ni na wẹ ne I ya miẹn ogieva mwẹ. I wa vbe do wẹ dẹ egbe a rrie uko ni. I kho gu ọmwa dia wẹ a? I kho viẹn ne u yi igho dẹ a? Vbene uwẹ na uwẹ a ya mẹ rẹn khuẹ sin. Vbene ovẹn na tua sẹ ẹse, Oziọmwa na sa mẹ mu ye ikoba mu ye ovẹn ne ovẹn gba ne u miẹn ya khuẹ. Okhuo ne mẹ rhie ye owa, I khama wẹ, sa mẹ kherhe yọ mwẹ rẹn, ẹmwẹ wa fo. U khẹ kha wẹ mẹ sa mẹ mu ye ovẹn, vbe wẹ na tobọ uwẹ rẹn wẹ, a ye ovẹn rra wọn mwẹ. Wẹ. Uwẹ mwẹ ni ta. U yin ọ a? Dẹdẹ ne u ke yin ọ yi. U ma yin ọ, de u ma yin ọ, wa ẹmwẹ ni ta. Ọghe ne imẹ de egbe lako ne I ya mu amẹ ye uwẹ rẹn, ọnii erriọ uwa ya vbiẹ. Ẹwia ni wa wa ya vbiẹ erriọ uwa gha rrọọ. Wa khian ọmọ, u khian osa. Afianma rrọọ, sokpan ẹ mianmian wẹ okhuo ma biẹ ne ọmwa, ẹ i ye ọmwa emwi rrie owa. Ọma, I ghe wẹ, ọ khian ẹdẹ ne ọ gba ye Ẹdo, a vbe gbe. Master, master, master na, master na, ẹni ighe evbare nọ rre, wa ni rri evbare nọ ovbi, a gha fa ẹni ighe evbare nọ ma se. Ọ ma rrie owa ya rri evbare. Mọ, tobọ ẹzẹ vba. Ọ. Ighe evbare nọ ma se. Ẹhẹn, Iyore, ọmọ ni wẹ, ọmọ ni wẹ a tama, vbene fiọ na ima wa bother mwẹ. Ebo ẹni ne ọ sẹ owa ima ni, lele ẹgbẹdẹ yi. Wẹ, do ma ne uwẹ eva je. Amen. Egbe boy ni, ọ wa wẹ mwẹ. Ọ ye wa lele mwẹ, lele mwẹ rre. Imẹ, ọ wẹ irẹn like mwẹ. Ọ wẹ irẹn want to get girlfriend mwẹ. But mẹ kue yọ ẹre o. Mẹ, yọ mwẹ ghi ni ghe boy ni, mẹ dọmwa gbọn. Iyore. Ha? Ọ ghi mẹ sha o. Mẹ vbe observe ẹre. Since ọ wẹ irẹn wẹ mwẹ wẹ. Wẹ ghẹ, Ẹdo wẹ, ọmọ ne ọ wu iyobọ ne ọmwa wa khuẹ, ẹ ya otu lẹ mwa, a vbe wẹ ye wẹ ghi vbe ọmọ ọmọ. So, do na wẹ irẹn vbe like wẹ, u vbe gualọ iwe ne u ya de chance ne u ya ghe. Wa ghe wẹ, na lele nọ, u lele, wa ya, u jọba. Erha mẹ miẹn, because vbene imẹ ye, orhu mẹ tama mwẹ, ọ ma sẹ, mẹ ye like the guy. I'm telling you. Wẹ sure? I'm telling you, do like a yo, marry him. Eh? Masha. Ota o, ota no, ota ekhọle o. Ota no, ota no, ota ekhọle o. Ẹrọ, emwi ne ọ rhie ru ẹre yo. Uki ọkpa gbalaka vbe agbọn. I na tuẹ ọghe ikhuo na wẹ, ah, irẹn ọhan wẹ, uwu a ro wẹ nẹ ọ ma sẹ. Uki ọkpa vbe gba na vbe, u ma tama mwẹ. Vbene u gu mwẹ khian emwi ni, ọ ma de mwẹ rhie. Vbene uwẹ gu mwẹ khian emwi ni, ọ ma de mwẹ rhie. Sokpan ọkpa nọ, a miẹn rre iwinna obọ vbe mwẹ, a miẹn rre iwinna obọ. A miẹn rre ọmwa wẹ iwinna obọ vbe mwẹ. Ọ ma ye, irẹn mwẹ ne ọ khare, dobọ erha ẹdẹ ne ọ khian sunu, ke emwa ya fi owiẹ vbe akhuẹ, ya gu ẹre. gbe uwa khuo, ya khua ilighi, lighi, lighi. Ọ ma yin mwẹ. Ọ ma yin mwẹ. Ma yin. Owó ni ẹwẹ gbe. A ghi muẹn khian. Ee, wẹ ọnii problem. Ne uwẹ wa ku yọ, ẹre nọ. A gualọ. Ku yọ. Ee, wẹ, wa gu mẹ gbe eva, Osanobua vbe a wẹ ẹse. Otọ na, ogugu. Ọmọ na ka vbe gualọ nẹ, ne a rhirhi miẹn. Wẹ, u ma bẹghe ọse ne ọ sẹ emwa na nẹ. Ọtiọnrẹn na sẹ. Erha iran vbe ya mu ẹkpa nian. Avbe emwa ni wa viọ emwa. Irẹn. A gualọ. Ẹ, otọ na mu. I ma ghi nọ la vbọ. Ma rre. Otọ, wẹ te, mẹ wu nẹ vbe dia. Dia gualọ. Mẹ wẹ mu koko. Ọghughọ wẹ wa le ru, nene ọ ma rre. Irẹn, ma wẹ guan. Ene gualọ na hẹ, wẹ ne u vbe a le ru. U support iran. Ene ọ rọnmwẹ orhiọn ni, u travel. Ene ọ rhirhi a khin wọ, u mu ogbe ya sẹ odọ ya, ya ta. Igho khian gbe. Unu ni a rrie ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo? Why? Unu orhiọn mwẹ wa mu nọ. Levba sẹ evba, e condition ima, I ya ghe vbene ọ ye. Erha mwẹ mwẹ, iye mwẹ mwẹ, ọ wa kpẹkpẹlẹ kpẹkpẹlẹ, e school ma ma yo, nothing, nothing. Ọ nọkpa ẹre, ẹre otọ ẹre ukhun. Ma te vbe bẹ ma roro avbe guy. Iyore, I understand your point. Irẹn ke ne u guan rrie. Well, deghẹ ne ọ rre wẹ mind, no problem. I khian sẹtin gbe ọda yọ. Sokpan wẹ miẹn ọmwa ne ọ mu wẹ. Ọni ọkpa wẹ mẹ miẹn. Are you sure you really want to do this? Irẹn ni a khian. Irẹn ne ọ rọnmwẹ orhiọn nọ. A gu wẹ gualọ ọmwa. Wa gu wẹ gualọ ọmwa. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Yo, wẹ na miẹn erriọ avbe ọse mẹ obọ vbe. Ọse vbe ọse. Ne Iyore wa ya kpa ye egbe na rre je. Ọmọ egbe bọn wẹ ne ọ khian vbe gualọ mwẹ vbe miẹn, ne ọ vbe wẹ te iran vbe dọji vbe rre, ọ vbe lekọn na vbe rre, vbe te iran vbe do miẹn, vbe ma vbe ku sẹ. Udi Iyore wẹ bu wa ta na. Ẹ o, vbe mwẹ. Wẹ rẹn dọji. Ẹdo ne ọ vbe ye ne uwẹ vbe nọ ye. Wẹ vbe nọ ye. Enu keke ne uwẹ a wa ru. Ebi a ru. U na erhunmwu. Osanobua. Eke ne Iyore rhirhi a ye vbe Ẹdo. Ne emwi ma nẹ. Emwi a ma ne Iyore a ye wẹ rre. De ọghe ni, ẹghẹ ne Iyore na rre odẹ je, odẹ erha emwa na. Ne ọ kherhe na gbẹ, gbẹ, gbẹ je, ẹrriẹ vbe ẹnẹ. Ọ da ima lẹ rre. Ẹdọ lẹ rre, ọzọ ọmọ na vbe lẹ rre na ba vbe do tuẹ. Je ya wẹ rre. Larre gu mwẹ khama wẹ. Wẹ rẹn Iyore ọse wẹ vbene ekhọe vbe nọ rre. Iyore gha ma vbe Ẹdo ne ọ ye evba ni, ọ must ye wẹ rre. Ẹ mianmian wẹ. Iko, larre, egbe igue na ne uwẹ ye na, ẹ wọ wẹ. Ọmọ ne ọ i te miẹn uhunmwu ya lẹ igue na rre, u degbe khama mwẹ ne ọ degbe ke Ẹdo a dee, ne ọ di igue emwa na tota. Wẹ mu iran rre do na. Eh? Mu iran rre do na. Hey, ẹwẹn ọmọ wa gu ẹ. Ẹwẹn ọmọ gu ẹ vbe imẹ ne u la rre, ẹ o, ẹ vbe rriọ. Tama rẹ wẹ ọse wẹ, wa i khian ẹre na, iran sẹ ma iran rrie. Ọ khama mwẹ, ọ wẹ nene okhuo ọ rre around. Ọ wẹ ọ rere kpa, ọ wẹ sokpan, nene okhuo na wa miẹn mwẹ, ne ọ ghe vbene I ye nẹ, I ghi ka ya miẹn, a ke ma ikoko ba guan. Ọ wẹ vbe rhie ruẹ nẹ, mẹ ọ rhie vbe miẹn iye nẹ. Mẹ ni lele uwẹ a dee. Ya yo, ya yo, ya yo. Wa vbe ya yo. Osanobua gha ya miẹn. Osanobua gha sẹ uwẹ sẹ odọ okhuo ni. Ọ gha dẹghe ẹha ruẹ, ọ wẹ ọmọ na wẹ, iran ru iyobọ na nẹ. Osanobua vbe ẹtin ba ẹtin. Iran ru iyobọ ni. Ya baba. Na yi. Iyobọ ne ọ ye mwẹ, kọlọ. Wẹ ne ọ sẹ na ta. Tota, I do ghẹ ẹre, I ghẹ ẹre dian, I ghẹ ẹre dian. Ẹ i miẹn okhuo ọkpa ne ọ khama boyfriend nẹ rhie ẹre ẹvbo ebo. Ọ wa do sa nẹ. Ọ lọghọ, ya sẹ egbe igho ne a wa rre sẹ nẹ. I ma vbe ya miẹn ọgualẹ ya, ọgualẹ ya na sẹ. Stage ne imẹ sẹ na wẹ nọ. I vbe mu emwa vbe na rre 12, wẹ na kpa. Mẹ ma vbe mẹ khian san wẹ sẹ. Ẹ o de. So that's all. Emwi ọkpa. Emwi ọ vbe rrọọ. Ẹ wẹ na wa due na ya. Ọ ma gbe o. Relationship. You understand? Since we have money, Osanobua hẹn ne ima nena. I will advise we are mira, we are the next step, so that Ẹ da ma mu iran rrie ẹvbo ebo. Te ne I ghi khama ẹn, I gha khama ẹn rrie ẹvbo ebo, ya I gu khama ẹn. Ọ ma sunu ẹre ko. Abi yọn mu mwẹ like plane. Let him. Ọ nu fian fua. Wow. That tomorrow I do agbe my, but wa carry the man go, wa. So any reaction we take, ẹ gie kpa wọ dee. You understand? So don't be surprised. Wa khama ẹn, so. Just do that. He's your father. No matter what, he's still your father. Awẹ nọ, wẹ khian wẹ na dọe. Igho emwa ni te wa ta, awẹ eva ne egbe ya ẹbẹghe. Ẹ vbe egbe ya ẹbẹghe mwẹ. Da wẹ nọ, I wẹ nọ ọmwa vbe, iye emwi iran kue khama mwẹ, mẹ ya ma wẹ. Arọwa o. Are. Bọ baba. Ka bọ wa. Baba wa. Uwa gualọ. Uwa gualọ khian. Wa gualọ. I ma rẹn do miẹn. Mẹ. Ẹi mẹ. Wa ghi, uwa gualọ mẹ khian. Ẹ, ka wa fọlọ kan jina. Ah, I wẹ tama, I wẹ rre tama wẹ, iyẹn nọ, ya, I yere wa ni. Ẹ, u gha dee. Ẹ, vbọ ghi kan mẹ uwẹ re? Yo nọ. Vbọ ghi kan mẹ, emwi ọkpa ne ọ kan mẹ uwẹ ra? U yo ogbe bọ. Iran ni khama ruẹn wẹẹ, I ma mudia vbe avbe ẹgba ra. Iran mu ọkpọkpọ. Wa ghi gualọ mwẹ ba yi.